Burundan gözüm armaniyet etmem, niyet etmem. Sol ichki işler tarafında hizmet etsem, halkımızga, elimizge hizmet etsem degen niyetim bar edi. Qarabağ Respublikası ichki işler ministerligi, jamiyet tartip saqlaw basqarmasy kinologiya bölümçesi kişi inspektori kinolog bolup buyrugum çıktı. Törtköl rayonunda 2012 yılı 12 dekabrdan başlap 2014 yılı avgust ayına dayın hizmet etip sonundan bir jağında Nöks kalasına gelip hizmetini devam ettirdim. Sol bir tarafı kinologiya tarafı boyunca. Sol tarafı da kızık kalığım sebeple sugünge deyin sol bir tarafı da hizmet etip yatırma hazır ökümde sol kinologiya hizmet etine degen kızık ışınız boğalığı sebeple sol bir tarafı da hizmet etip yatırma. Kinologiya tarafının kızık tarafı hemme tarafı menen birgelikte sizin profilaktika inspektörü sen jinayat kıdıru tarafı hizmetkerlerimin тергеу сұрастыру топтары қызметкерлерімен һәм жол патруль қызметі инспекторларымен біргелікте қаралармен бірге патруль пост қызметі қызметкерлері отрядтың балаларымен біргелікте сеземіз. Әр тараудан мәселен тәжірибе арттырасаң азырақ болса да біліміңді асырасаң басқа құқық қорғау ұйымдарымен біргелікте тәдбірлер өткізіп соларға қатынасып тұрамыз. Мәселен бажықхана қызметі, мүлде қауіпсіздік қызметі Sonra birlikte kopyaladığın tedbirlerle geçip duramız. Hizmet itlerine azında bargan vakta üzerimiz karap, üzerimizde biriktirilen hizmet itlerine din sağlığı boyunca canlı veteriner şüphelerlerle malumat verip sonundan bu kuşunda kullanımız başlayalım. Saat 9'dan basıp 11'e deyin hizmet itimizden sol bu kuşunda kullarda alıp paramız. 11'den keyin üzerimizde azırak istep hizmet itlerimizde karap. Jinayat boğan vakta şakırı olsa vakıya oranına üzerimizde biriktirilen сол тарау бойынша қызметкерлерімізді уақия орнына шығамыз. Қазір күнде өзіме екі қызмет етіп біріктірілген. Іс қыдыру жөнелісі бойынша Грета Лахабла 2013 жылы туған қызмет етім бар. Нәшебендік затларды қыдыру табу жөнелісі бойынша Хилк Лахабла 2018 жылы туған қызмет етім бар. Грета Лахабла қызмет етін сәл ауыр мінезілеу адамға деген жағы не дейді, ашу шақлық нелері бар, себебі бәрі қыз қыдыру жөнелісі болғаннан кейін. Жинаятшы дейміз ғой, жинаятшының мәселен вақия орнына шыққан кезде әр қилы жағдай болуы мүмкін. Бізге қарсы хүжім болуы мүмкін ол тәрепінен. Мысалы құралды хүжім, басқа хүжімдер болуы мүмкін сол кезде. Оған қарсы істету үшін себебі біздің ит құралымызда, ондан басқа құралымыз жоқ. Ит құралымыз болғаннан кейін оған қарсы хүжімге өту үшін қызмет иттен пайдаланамыз. Мысалы бұйрық береміз оған мысалы. Чужой деген командаларымыз бар. Сондай команданы беріп қоямыз. Жинаятшыны мәселен, не дейді, құралсызландыру. Сондай жерлерде жаңағыдай командаларды береміз. Постта сондай не болды? Тәдбіріміз болды. Тәдбір дауамында 4 күн нөкіс жөнелісі бойынша әрекетленіп кеатырған Cobalt маркалы автотранспорт текси тоқтатылды. Жол патруль қызметі инспектор тарапынан. Әм қалыс куалар қатынасында автомашина тексерілді күмәнданғалы себепті. Өзіме беріктірілген Хилк лақап қызмет етін сол жерде қоллап, әм автомашинаның алдыңғы орлық, автомашина басқа шофер тарапты поликтің астынан қара пакетке оралған өткір исілі нәшебендік затқа ұқсас мады табылды да. Экспертизадан өткерілгеннен кейін бұл героин нәшебелік зат екен анықланды. 0,13 грамм героин маддасы анықланды. Сол қызметімізді бақалап Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрі генерал-лейтенант Болат Бабанжановтың атынан 3-ші дәрежелі көкірек нышанымен сыйланды. 2022 жыл 30 август күні қайырсыздық байрамына нәсіп сауға болды. Бұл бойынша басшыларымызға, ішкі істер министріне рахметлер айтамын. Қатарлас кәсіпкерлеріміз мәселен сол менімен бір қатар менен алдын істеп келатырған мәселен шарап жәрекеев шарапат есболсенов жақсынбек құрбанбаев ергаш ерниязов абат деген жігіттеріміз бар рахметуллаев нағметулла деген жігіттеріміз бар солардан әйтеуір білмеген жерлерін сұрап қорымнан келатырып бірге істесіп келатырмыз азыр ондаған жылдан бері біргеміз бір тарауда қызмет етіп келатырмыз аға ініндей болып кеттік той мерекелерде қатынасып сыйласығымыз жақсы ауызбіршілігіміз құдайға шүкір көз тимесін біргелікте білмегендеріміз бір бірімізден сұрап
Kızmettiğim boş vakları haptede mesela bir 3 gün sabahla öteyimiz. Mesela özelimizin canavı, Özbekistan Resulgatı İşler Ministerliği tarafından çağrılan buyruklar var. Ürünlerimiz asırıp baramız. Haptede ta 3 gün sport, dene şınıktırma için sport nelerinde barıp duramız. Şimdi onlarla bir günde zalga barıp denelerimiz çıktık ne yazık. Bir günler futbol maydanışasına barıp futbol oynayıp ballarımın bir gelikte demalıs vaktimizde kevilde ötküzüge hareket kılamız. Özlerimiz üstümüzde istep, so, denelerimiz şınıktırıp, bilim derecemiz asırıp. Şağar kazılarına gelsek, ömürlük yoldaşım Aminetova Zuhra 2012 yıl tırmız korgamız. Sol jılı, Kımsıqa da kirgen vaqtım sol jılı. Hazır künde 4 perzenttin әке шешесіміз екеуміз бірге өтті. Әкем Таумұрат Ұзақберген. Әкем форма кигенімді көре алмай кетті. Бірақ енді ол әкемнің орнын басушы анам, Құдайға шүкір, әзір алдымызда. Бос уақытымызды барып хабар алып тұрамыз анамыздың. Күнде азында звонок етіп, телефон арқылы хал-ахуалын сұрап тұрамын. Семья жағдайыма келсек, әзір үлкен қызым мектепте оқиды. Нүкіс қаласы 1-ші сынып қанегіл есірілген мектепте 3-ші класс оқушысы. Қалғалар балалар бақшасында. Алдағы жұмысларымызда сол кәсібіміз арқылы елімізге, халқымызға адал қызмет ету, халықтың тыныштығын қорғау, құқықтарын қорғау, еліміздің тыныштығы жолында сол аянбай қызмет етеміз.